Sa vakasukasuka mai na motoka mai vale na mataka oqo. Keitou, rau na veitinani rau tiko e Tovata. Au sa vakasukasuka duadua mai na motoka. Sa vakadodonu na motoka kei na noqu rai e rauta beka ni 200 na mita. Au raica sara tiko e rua na cauravou ni pasi ga yani e dua na motoka, ligadrau tiko e gaunisala. Rau tataro tiko, rau tataro. Au sa tukutuku na lo toka lomaqu. Isa, o rau beka oqo e rau na vodo ena motoka oqo. Sa au toso yani vakamalua, toso yani vakamalua, sa veve 10 toka na mita na noqu sa voleka yani. Au raica ni rau sega ni tuvaki toka vakavinaka. Io. E ciri yawa sara tiko na nodrau vakanananu, ka vaka e rau via biuta toka na dela ni qele eda tiko kina. E rau vovoleka ki cake ka rau via toso sobu tale mai vakalailai ki ra. Au sa on tu na aircon ni motoka, au sa biuta sobu sara vakamalua na iloilo. Rau sa yadra vinaka. O rau ni biuti keirau mada ga i Nausori. Drau vodo. Keirau sa vodo. Rau sa vodo na veitokani qo. Au curu mai e dua e liu, sega na nona ivava, sa mani dabe mai. Koya e muri, na dakoba beka ni dabedabe. Nona dabe ga kei na nona sa kedru. Sa vakaciriloloma na nona kedru. Keitou sa toso mai vakamalua e gaunisala. A lako tiko mai na neitou, au sega ni talanoa vakalevu vei rau. Na noqu nanuma, baleta niu sa vakatotolo tiko, nanuma de 10 na kaloko e tekivu mai Veisari. Keitou biuta mai na vanua e rau vodo kina. Sa raica beka mai na koya toka e liu vei rau na sutu vulavula, na kola vulavula. Sa mani gole mai e dua na vosa ni kere veivosoti. E sega ni dua na nomudrau cala. E sega ni dua na nomudrau cala. Ena loma ni motoka oqo, e sega kina na nomudrau cala. Kevaka drau cala tale mai na dua na vanua, ia ena loma ni motoka dakoba oqo, koya sa kedru toka kina koya e muri oqo, e sega ni dua kina na nomudrau cala. Rau sa vakasavi mai na nodrau kere veivosoti. Sa mani u vakavinavinakataki niu sa vakavodoki rau mai. I muri na vakaciriloloma ni kedru. Totoka vakaoti kemuni na wekaqu. Vakaciriloloma dina. Etou sa toso tiko mai, toso tiko mai. Vakalailai, sa lauti au sara na nona sa vosa mai koya dabe e liu. Talatala, o yau mai Naitasiri. Au sa kua mada ga ni cavuta na koro. Mai Naitasiri. Au sa sega sara ga ni kila na cava e yaco tiko vei au. Au raica toka na ituvaki ni bula, rairai ra vakayagataka tiko beka na bogi na wai ni veivakamatenitaki. Au vakarogoca toka na nodra ivakamacala. Vakamacalataka toka na nodra vuvale. Dua na ka qai tarai au na nona tukuna o koya. Ia au sa saga tiko ga meu vinaka. Au sa saga tiko ga meu vinaka. Ia au sega sara ga ni kila na cava na vuna au qai ca tiko ga kina. Vaka e tarai au toka na ivakamacala ya, nona sa vakamacala tiko vei au na cauravou oqo. Au raica tiko na ituvaki e toka kina. Oya na imatai ni valenilotu au sa mani vunau kina ena mataka nikua. Keitou sa mani veiwasei, au sa mani biuti Nemaia ki vei koya. Au biuti Nemaia vei koya, au vakayaloqaqataki koya, kua ni yalolailai. Au na qai wasea na tolu na bai au a vosa kina vei koya ena mataka lailai. Sa voleka ni laki sobu. Talatala, au sa saga tiko vakaukauwa meu vinaka. Ia, sa kaukauwa tiko ga na vu ni ca me sa dreti au. E sega tiko na noqu iVola Tabu. Au kerea na nomu iVola Tabu meu laki vakayagataka. Sa donu. A tarai sara ga na noqu iVola Tabu. Na yakavi nikua au sa vola ni sere tiko ga. Baleta na noqu iVola Tabu sa vakamuria cake na Waimanu River, e? Beki keu donu kei na nodra koro na wekaqu oqo. Au sa dua na noqu masu lo. Sa vakavinavinaka vua na Kalou ena vukudrau na itokani. Sa sobu i tuba, na kedru se rogo ga i muri. Au sa vukea ni muri, na wekaqu, kemudrau sa sobu. Na vanua oqo tou sa mai veitalatala kina. Ke sega na kedru qori ena qai lai sobu i Veisari. Mani au vakavinavinakataka, sega wale ga niu, sega ni dua na ka e tu vei au meu solia vua. Ia au vakabauta niu sa solia vua e dua na guide. Dua na ka au sa solia vua. Kevaka e sega ni lai vakayagataka ena siga edaidai, dua na gauna ena qai lau kina na matana. Sa masu lo toka vua na Kalou. Sa maroroi na cauravou oqo. Maroroi na cauravou oqo. Sa vaka e veilauti toka kei na noqu ivunau ena siga edaidai. Au moica vakalailai na ka e baleti Nemaia. Au via goleva na more on the positive side, e? Via goleva edaidai more on the positive side. Ena ka e tukuna o Nemaia, tou ia, tou verea na bai. Tou kakua ni rogo ca tiko. Kemuni na wekaqu, keda irogorogo e vakatautaki ena noda viri bai. Lako toka na noqu vakasama kei na noqu vakanananu. A cawiri toka na noqu vakasama kei na noqu vakanananu, au nanuma me keirau veitalanoa mada kei Nemaia. Na noqu vakasama kei na noqu vakanananu, au sa kaya, Nemaia. Kaya na iVola Tabu ena Nemaia wase 2, ni vakarau volai na tikina e 1, e kaya tiko na iVola Tabu, a sa ca, ca ko Jerusalemi. Kena ibalebale vei au Nemaia, sega wale ga ni rusa na bai, e ca sara ga na koro. Au sa tovolea me keirau sa veiwasei kei Nemaia, me keirau veivolekati. Kaya vei au e dua na ka o Nemaia me wasea ena siga edaidai. Kaya na iVola Tabu, sega wale ga ni rusa na bai, ca ko Jerusalemi. But you focus on the wall. Au tarogi Nemaia, e kaya na iVola Tabu ni rusa na bai, ni ca sara ga ko Jerusalemi. Ia ko iko, ko qai kaya, tou ia, tou viria na bai. Focused more, but you focused more on the walls of Jerusalem. E respond mai o Nemaia vei au, kaya o koya, Talatala Den, rua na ka. Rua na ka. Sega ni balavu na noda ivunau. Rua na ka. Matai qo, na noqu vakasama, kei na neirau sa tovolea me keirau veitalanoa tiko vata kei Nemaia. Matai qo. Ko na raica niu focus vakalevu ena bai baleta qo. Sau lailai, sau levu na tarakoro. Qare ko iko oya. Sau lailai na cakabai. Sau levu, sau levu na tarakoro. Vaka e economical view toka na nona biuta mai na imatai ni nona vakasama o Nemaia. Ena vakasama ni spending. E lauti au na kena ikarua. Kena ikarua au na vagolei keda kina ena yakavi qo. Kena ikarua qo, Talatala Den, kena ikarua qo. Na bai, na bai, neimami security. Na bai, neimami security. Lakolako keimami tara koro tiko ga ka rau lako tale mai na mataivalu. Where is our security? Vinaka me keimami tara bai rawa, me secure-taki keimami, me maroroi keimami, taqomaki keimami mai vei ira na neimami. Sa malo vakalevu Nemaia, malo vakalevu sara. Vinaka vakalevu na nomuni cau kei na vakasama vakayalo ena lotu vulavou edaidai. Na wekaqu, kemuni na wekaqu, tolu na bai au nanuma meu ceuta vei keda ena yakavi qo. Matai ni bai qo. Tolu ga, matai ni bai qo. Vakacava tiko na nomu viribai tiko vakataki iko? Kua ni leqataki watimu, kua ni leqataki luvemu. Kua ni leqataka e dua. Iko sara ga, iko sara ga. Au na ga ka raici talatala toka mai, kei na gauna ka raici toka yani ko talatala. How well are you rebuilding your walls? Vakacava tiko na nomu viribai tiko vakataki iko? Vinaka tiko? Dua na ka a cakava o Nemaia. Dua na ka a cakava o Nemaia. A raica o koya ko Atakisekise na tui i Peresia. Dua tiko na nona cakacaka o Nemaia me dau kauta tiko na mena bilo waini na tui. Raici koya ko Atakisekise, dou, Nemaia, e sa tawa vaka mo irairai mada, mo irairai na matakai. E vaka ko vaka, rai tiko na Nemaia ni vaka e vakapukupuku toka ko Nemaia. Rai tiko na ko tui Peresia ka vaka e vakapukupuku toka. Sa qai vakamacalataka o Nemaia na vuna baleta ni sa rusa koto na nona vanua ka via lako kina me laki taravu tale na koro ya. E dua na ka ka qai cakava o Nemaia. Au vakabauta au a mai vakaraitaka tiko na noqu vunau sa oti. Dua na ka ka qai cakava o Nemaia. Nemaia wase 1 na tikina e 4. A sa masu vua na Kalou. Masu vua na Kalou. Masu vua na Kalou ko Nemaia. Kemuni na wekaqu, vakacava tiko na nomu viribaiti iko vakataki iko? Iko sara ga. Vakasamataka lesu mada ga na yabaki qo, tekivu mai na January, yacova mai qo. Vakacava na bai e viribaiti au toka? So na gauna au ova na bai, so na gauna au lesu tale mai. So na gauna e karusa na bai, so na gauna au viria cake tale kina. Vakacava tiko na noda viribaiti keda vakataki keda? Dua na ka e cakava o Nemaia. E cuva ka masu vua na Kalou. Tolu na ka, tolu na ka au cavuta vua na cauravou ya. Ko lako ga ko laki vakavinakataki iko rawa. Vakavinakataki iko mada. Vakavinakataki iko mada. Dodonu me veisau. Na nomu vuvale ni sa raica ni ko veisau, eratou na qai lako cake yani. Vai sega, eratou na tiko ga ena tai ni uciwai ya. Au sa cavuta toka vua na wekaqu. Vica na ka e rawa ni ko viria cake kina na nomu bai. Matai, lolo, masu, kei na nomu wili Vola Tabu. Oya e dua na bai. Sega tale ni dua na bai. Oya na bai vinaka ka rawa ni ko viribaiti iko kina vakataki iko. Au vosa tiko ena vakasama oqo, kemuni sa na wekaqu. Sa vaka e tubu cake na noda, na veika eda raica tu ena noda Viti ena gauna nikua. Sa matata vei keda, sega ni yaga tale meu cauraka ena yakavi oqo. Ka levu vaka era biliga tiko vakalevu na leqa ni vuvale. Ia o yau, ena yakavi oqo, au via ceuta ena yakavi edaidai me kakua ni lai tou yania ga vakavinaka ena loma ni vuvale. Na tamata yadudua ena loma ni vuvale e dodonu me vakabulai vakayalo. Sega ni rawa ni da kaya me da laki maroroya tu ga, maroroya tu ga, maroroya tu ga na vuvale, ka ra sega tiko ni vakabulai vakayalo ko ira era tiko ena loma ni vuvale. Ia oya na ka me da viria. Iko vakataki iko. Vula vou o Noveba ena yakavi edaidai. Raica me dua na ka mo ko viria, me vakaukauwataki iko na dautaqomaki iko, me vaka na nona vosa toka ko Nemaia. Karua ni bai oqo, karua ni bai, nanuma meu cauraka ena yakavi edaidai. Vakacava tiko na nomudou viribaiti kemudou vakavuvale? Vakacava tiko na nomudou viribai ena nomudou vakabauta ni sa bai, ni bai oqo ena maroroya, ena maroroya na noqu vuvale, ena maroroi au, ena maroroya na watiqu, ena maroroi iratou na luvequ, ena maroroi iratou na makubuqu, na bai oqo, na bai oqo. Nemaia e masu vua na Kalou. Au wasea tolu toka: na lolo, na masumasu, kei na wili Vola Tabu. Keda irogorogo, keda irogorogo sa na vakatautaki ena noda viribai. Au vakauqeti keda na lewe ni vavakoso lotu ena yakavi edaidai, vakatalega vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Rairai yaga gauna vinaka meda viria tale mada kina na bai ni noda vuvale. Ke sa tadola tiko e dua na katuba ena loma ni noda veivuvale, na rairai yaga meda sogota ka da viria bau tale na bai. Kena yadravi na noda lotu vakavuvale. Kena yadravi na noda lolo. Ke tiko eso na noda porokaramu ni wili Vola Tabu, o sa daumaka sara. Era ivakaraitaki ni noda viribai. Ni sa na wekaqu, me viribai vakavinaka na noda vuvale. Viribai vakavinaka na noda vuvale. Sa sega tale ni dua na yavu vinaka sa viritaki tu, sa i Jisu Karisito ga. Jisu Karisito. Yavu vinaka, bai vinaka. Ka ko ni a mai ya, karua ni ka oqo talatala Den, security. Noda security vinaka ko Jisu Karisito. Maroroi keda vakataki keda, ka na maroroya tale ga na noda vuvale. Katolu ni bai, meu sa vakacavari keda ena yakavi edaidai. Vakacava tiko na nomudrau vakarautaki iko ni cavuka na nomu icegu? Ko vakaio mo ko ciqomi mate, mo ko sa lako yani vua na Kalou. Kemuni na wekaqu, eda vakavakarau tiko li? Eda vakarautaki keda tiko li? Da sa sega ni kila na noda veisiga ni mataka, noda veiyabaki sa tu ki liu. Katolu ni bai, kemuni na wekaqu, na itatau ena vula vou o Noveba. Qai nanuma tiko, vakarautaki iko vakavinaka. Dua na siga drau na sota kina kei mate. Viria vakavinaka. Viria vakavinaka. Viria vakavinaka na kena bai. Na logo ni DISMEC. Disaster do happen. Are you prepared? Ko mate ka dina. Are we prepared? Da sa vakarau li? Dua na tiki ni Vola Tabu au cavuta tiko mai cake. Sega tale ni dua na yavu vinaka. Raica na yavu vinaka sa viritaki tu, Jisu Karisito. Jisu Karisito na bai vinaka mo maroroi iko kina. Jisu Karisito na bai vinaka ni nomu vuvale. Jisu Karisito tale ga, Jisu Karisito tale ga na bai vinaka. Rawa ni da vakarautaki keda kina vakavinaka. Vakaleleci keda yani ki na noda koro vou. Da laki veitata vata kei koya. Sa cava na itavi e vuravura. Lako mai. Sa lesia mo lewa na ka e vuqa. Mai curu na marau nomu Turaga. Na keda irogorogo. Keda irogorogo depends on how well you rebuild that wall. Jesus Christ, the firm foundation for our faith, the Lord and our Savior. Amen. Sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Sa maroroya vei keimami na nomuni vosa. Keimami sa veiwasei ga vakavuvale ena yakavi oqo. Keimami sa nuitaka dei tiko ni se kemuni vinaka na bai e maroroya na neimami bula, neimami vuvale. E vakarautaki keimami tale ga ki na bula sa bera mai. Sa kena ibalebale mo ni veiliutaki tiko, mo ni veimaroroi tiko, ka vukei keimami ena neimami caba bula vei kemuni na neimami Turaga. Vinaka vakalevu nomuni vosa, keimami sa rogoca ena yakavi oqo, mo ni vakarokorokotaki na Kalou, ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.